Ang may alam. Masustansyang pagkain sa DSWD partner stores. Hindi na bibiyahe. Mas mabilis. Ang resulta, nakikita. Mga masusustansyang pagkain, maraming pamilyang Pilipino ang kapos. May mga magulang na hindi alam kung saan kukuha ng makakain. Sa ayuda naman, matagal sila naghihintay bago makakuha. Kapag may kalamidad, ang relief goods, mano-manong inihahanda, kaya matagal dumating. Ang ating Walang Gutom Program. Kaya malinaw ang utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ilapit ang tulong, pabilisan ang serbisyo, siguraduhing may nakakain ang bawat pamilyang Pilipino. Direktiba ng ating Pangulo, siguraduhin dapat una, wala nang pamilyang Pilipino. Sa oras naman ng sakuna, mas mabilis na rin ang responde dahil sa mas maayos na paghahanda, mas production. Nitong nakaraang linggo, personal na sinuri ng Pangulo ang pagpapatupad nito. Sa Walang Gutom Food Stamp Program, ang mga benepisyaryong tulad ni Lola Lumen ay tumatanggap ng 3,000 pisong food credits kada buwan sa electronic card. Pambili ng masustansyang pagkain sa DSWD partner stores. Hindi na bibiyahe. Mas mabilis. Ang resulta, nakikita. Mga masusustansyang pagkain ang agad na iuuwi. Meron na ring balansyado na nutritional value ang binibigay, lalo na sa mga bata. Dati-rati maraming. Sa 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Program, pinadali na rin ang pagkuha ng ayuda. Kung dati oras ang ginugugol sa biyahe, ngayon, nasa cellphone na. Mas diretso, mas sigurado. These are the underserved areas. Walang branch ng bangko. Lahat ginagawa natin para maging madali para sa kanila, makuha nila yung mga cash benefit nila. Sa oras naman ng sakuna, mas mabilis na rin ang responde dahil sa mas maayos na paghahanda at mass production ng relief goods. Kung dati ilang araw ang hinihintay, ngayon, sa loob na lang ng ilang oras, naipadadala na ang tulong. Ito ang malinaw na resulta. Mas mabilis na serbisyo, mas malapit sa tao, at mas nararamdaman sa araw-araw. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino dahil walang Pilipino ang dapat magutom, mapabayaan, walang maiiwan. Mas mabilis ang resulta, nakikita. Mga masusustansya. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, an aton oras, mga kasangkayan, may-ada na kita 17 minutos sa nakalabay han alas 8 ha aga. Magandang morning ha aton ngatanan. And adi, napakli na kita ha taramdan na Sumat Istihanon, pan-Huwebes nga edisyon, April 30, 2026. Pero para han iba dida, feeling weekend na, ha. Kay katapusan na nga work para hiton yana nga semana. Para hiton aton mga regular nga mga magtratrabaho. Kay ano, buwas nga adlaw, piyesta opisyal. Mayo a 1. Labor Day. No, so, nga haros ngatanan waray work, pwera la kami. Ano? Ngayon, so, para hiton aton dida mga kasangkayan, baga feeling Friday yana nga adlaw. Pero bisan kon Friday, iton iyo feeling, Huwebes pa la kaya. Pero kailangan tapuson, ano, iton aton naman mga trabaho dida hiton aton tagsa-tagsa nga mga opisina. And probably, yana nga mga oras, settled na kamo dida hiton iyo tagsa-tagsa nga mga lugar. No? Iton iyo mga hinmumutangan, mga work, mga pakabuhi. Sige, basta kami didi ha Radyo Pilipinas, Borongan. Ini Daisy Belizar, sagot namon iton mga notisya ngada hiton ka alas 10 pa yana nga aga. Tikang ha aton nakuha nga regional news. Pinaagi han Good Morning Eastern Visayas, yana matutok kita hiton mga paghinhitabo tikang naman hiton aton probinsya. And bisan pa, regional news la gihapon. Ano, kasi giupihi iton aton balita. Kay kadamo hin nga mga parapan-nguan, mga parag-uma an kinarawat hadton individual nga land title. Titulo ba hin tuna, usa-usa, no? Pero adto hiya, mga 16 mil nga mga agrarian reform beneficiary o ini nga mga benepisyaryo hiton programa agraryo hiton aton naman gobyerno. So, kakulop nga adlaw nakadto hira Tacloban para karawton adton ira titulo hin tuna. Nagpapakusog ini hadton ira panag-iya, ano, hadton tuna nga dati nakada la hadton, kun habaga, urusa la, no? Damo hira nga tag-ada han usa nga titulo, so gin-divide iton pinaagi han split project. So ha pagkayana usa-usa na nga pinananagan hira hadton ira individual title. Para masiring nga iton nga parsela hiton tuna ira na talaga. Kasi dati nakada man la iton hiya hin CLOA, ano, nga kun diin gidam-i hira nga nagtatag-ada. Pero an aton gobyerno para masiguro adton seguridad han ira pagtag-ada han tuna, iginpatuman iton nga split project nga funded hiton World Bank, para talaga adton aton mga benepisyaryo, may-ada talaga nira titulo hadton ira kada parsela nga igindistribuir hiton aton naman gobyerno. Parsela ba hin tuna. Ano, pagkatapos an giupihi pa dida nga balita kakulop nga adlaw kay gin-condone o di ngani ginpara adton ira kabaraydan. Kasi iton daman nga igindistribuir nga tuna, may-ada kasi iton nira binabayaran nga gutiay gad la ngani iton hiya nga amortisasyon. Babayaran nira adto sakop hin 30 anyos. Pero ginpapara iton nga monthly amortization, karuyag sidngon talaga dole out hadton aton naman gobyerno adto nga mga tuna nga igindistribuir pinaagi han DAR. Nanlabot la hiton aada pa adton mga support services, mga farm to market road, para madali ma-access adton ira mga lugar, adton ira mga kaumhan, ano, tapos aada liwat adton mga farm machinery para magin madagmit adton production hiton pagkaon, komo pagkilala ha ira, ano, nga hira talaga iton responsable hiton pagkaon naton. So, asya iton an usa nga dako nga hitabo didto naman ha syudad hiton Tacloban. An kakulop kuno nga mga beneficiary from Eastern Samar inabot hin 2,800. No? Hala, kukulawan ko didi adton impormasyon nga nakuha ko tikang kan Miss Sandy, ano? Tapos adto na-condone naman, adto napara nga utang han aton mga benepisyaryo han mga e-titles, amo in inabot hin sobra hin 700,000. Oo, sobra hin 700,000. Nga kantidad adton mga napara. Hala, kanan han Eastern Samar. Ha ilarom han split project kakulop nga adlaw, an nahidistribuir, ano, para haton mga ERBs dinhi ha aton probinsya, inabot hin 3,917 nga mga electronic title o titulo hin tuna, tikang naman han para hadton 1,818 nga agrarian reform beneficiaries. Ngan adton COCROM naman, iton nga certificate of condonation nga nagpapara hadton ira utang, amo in inabot ini COCROM 151 nga certificate para hadton 151 nga agrarian reform beneficiary. So, adto na-condone nga utang o adto napara nga utang hini nga mga ERB, inabot hin 703,000 pesos nga ira utang. Imagine kadadako, ano, nga ginpara hiton aton naman gobyerno. Pinaagi ini hadton New Emancipation Act nga ginpirmahan, nagin balaod ha ilarom hiton pagmangulo ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Yana la ini ha ilarom hiton iya administrasyon nga ginpara adton nga tanan nga pagkakautang hadton mga ERB. ha bug-os ini nga nasod, ano? So, kakulop nga adlaw, 703 million, ay, 703,000 adto napara. No? Ngan adton mga electronic titles, 3,917. Pero adton mga kinadto la, no, ha Tacloban kakulop nga adlaw, syempre limitado kay ano, kay maubos ngani daman ini, makakapuno daman kita hiton Astrodome. So, haros kada probinsya may-ada la mga representative number of ARBs, adton mga kinarawat didto para ton ceremonial turnover, ano, asya adton nag-atender ngan pira pa nga mga miyembro, adton mga higrani la, adton madali matirok hadton aton mga taga-DAR, asya adton ginpa-atender hadton nasabi nga okasyon. So, imagine, ha bug-os nga Region 8, 32,000 nga mga agrarian reform beneficiary. Ini hira nga mga agrarian reform beneficiary, mga parag-uma talaga iton hira, ano, nga sakop hiton DAR. So, 32,000 adton nakabenepisyo hiton kakulop nga adlaw nga mga parag-uma hadto nga mga proyekto nga ipinan-turnover, nga igin-distribuer, nga mga titulo hin tuna ngan sugad man certificate of condonation o nagpapara hadton mga kautangan, no? Kanan kuan la ini, ha, adton utang nga ginsisiring hadton DAR nga ginpapara, adton monthly amortization para hini nga tuna nga igin-distribuer hiton gobyerno. Pero kon may-ada niyo mga gin-utang dida hadton mga ARBO, in, asya iton it babaydan. Pero adton tuna diri na babaydan. Asya iton an iyo utang nga ginpapara hiton aton naman gobyerno. So, kadako ano hiton nga bagay kay it's worth billions ha bug-os na nga Pilipinas nga nasasakop hiton. So, an aton oras, may-ada na kita 24 minutos an nakalabay han alas 9 ha aga dinhi ha aton taramdan, Sumat Estehanon. Oo, ngan adi ngay-an aton giimportantehi, yana kunta daman nga oras, mapakanhi kunta an Revenue District Officer hiton BIR. Makanhi kunta ha aton hi Attorney Vicente Tade, iton Revenue District Officer hiton RDO 86. Ano, kay magpapahibaro daman hiton mga importante nga mga programa hiton BIR. Ngani, ano, adton ira recent ha pagkayana nga ira igin-anunsyo adton para hit ngatanan nga magburuhis dinhi hiton aton probinsya, adton pagpahilawig hadton talaan o deadline ha pag-file hadton 2025 annual income tax return. Di ba, gin-extend ini hiya tikang han April 15 nga una nga deadline, igin-ugsod ngadto hiton May 15. So, adton mga waray pa mag-file hadton ira annual income tax return para han tuig 2025, may-ada pa kamo chance ngada hiton May 15 para waray penalidad nga iyo pagsalawad ngan sugad man pagbayad hadton mga kaangayan nga kabaraydan ngan sugad man pagsumiter hadton mga kaangayan nga mga dokumento o attachment nga ginkikinahanglan hadton pag-file hadton ITR, no, income tax return for year 2025. So, ginaabi-abi, ano, iton ngatanan nga magburuhis nga mag-file o magbayad hin tama nga buhis hin temprano para malikyan iton multa o penalidad. 25% kaya iton hit imo baraydan, iton diretso mahipapatik, ano, nga penalidad, nga multa. Kon diri ka makabayad on time. So, ganun ka importante, imagine kon 100,000 iton imo baraydan nga tax. Sidngon ta la ha, kon 100,000 iton imo baraydan nga tax, kon diri ka makalanat hiton May 15, amo in ma-125,000 iton. No? So, kagidadako eh. 25% kasi ata, no? Iton multa hini. Usa pala iton nga klase iton multa, mag-a-arrears ka pa, no? So, asya nga importante iton pagbabayad hiton eksakto nga buhis sa tama naman nga oras para malikyan nga iton nga mga mga penalidad, nga mga penalty ba? No? So, So, mag-aano gihapon kita hadton aton mga, magpapahamtang kita kon ano aton ipababati ha iyo, aton mga importante nga mensahe hadton na mga importante nga mga bisita didto naman ha Tacloban, ano, para hadton na distribusyon hadton mga titulo hin tuna ngan certificate of condonation. Asya naman iton aton ipapabati para ma-inspire kita, no, kon patiunan o binabaton hiton aton gobyerno iton panginahanglan hiton mga tawo. Okay, syempre, ini nga kon wara ka nababaydan aton imo amortisasyon nga unta babaydan nimo o ibabayad nimo hiton aton gobyerno, pwede mo na i-channel para hiton panginahanglan hiton imo pamilya, ano, diri mo na kasi kailangan bumayad. So, iton nga kwarta para na la hiton pamilya o, for example, pag-eskwela hiton anak, ano, o pagsuporta o di ngani daman na pagpaursa hiton na produksyon ha agrikultura. Mga sugad hiton it mga angay gamitan, ano, hadton mga na-condone nga mga kabaraydan. Ngan yana daman nga adlaw, aada ngay-an iton aton daman Pangulo. Kon kakulop adton mga opisyal haton Department of Agrarian Reform, adton nakadto ha Tacloban para haton distribution haton mga land titles. Yana naman, aada daman iton aton Pangulo, mismo Pangulo na naton iton aada ha Tacloban para naman hin importante nga aktibidad. Oo, so aton daman it niyan ihu-hook up, ano, dida hiton oras hiton iya pagpahamtang. No? Pagpahamtang hiton iya naman mensahe. Aton iton yana, nakatutok na kita, no, didi hiton Radyo Pilipinas Manila para hiton naman nga aktibidad. Nga hin para naton mahibaroan kon ano ba iton nga proyekto, iton detalye ba hiton, no? Asya daman iton aton ginpapamulat. Kay ilulunsad pa man la iton ngani nga programa. So, dida hiton grounds hiton Tacloban City Convention Center, damo na iton mga tawo dida. No, siguro iton mga magigin benepisyaryo adi, pagkatapos naman iton aton mga taga-DSWD, no? So, paglunsad hini nga programa, bawat bayan makikinabang. So, ibig sabihin, may-ada programa iton national government nga i-channel ngada hiton mga LGU, ano, nga kun diin pakukusgon hiton national government iton ayuda pinansyal ngada hiton aton mga LGU para hira in mas epektibo nga makabaton hiton panginahanglan hiton ira naman mga residente. So, paano daw la ini? Sigurado nga igpapahamtang ini. Ano, paano ipapatuman iton program? Sigurado nga ipapahamtang ini yana nga aga, dida hiton mensahe mismo hiton aton Pangulo. Ngan kakulop nga adlaw kay ano ba nga waray madayon hi Secretary Estrella, ano, hiton DAR, kay hiya man kunta adto an mangunguna hadto nga aktibidad, kay dara nga tigda kuno nga iginpatawag ni Pangulo Marcos. Nakadto na kuno ha airport para hadton na pagbiyahe na tipakada Tacloban, pero waray iton madayon. So instead, may-ada kita tulo nga mga opisyal hadton DAR, upod na dida adton hi Usec Kazel Celeste. Bata pa, siguro mga wara pa ngani ada pag-30 nga abogado, ano, nga tinapuran na hiton aton naman gobyerno ha pagpahamtang, ano, hiton mga programa, pinaagi naman hiton DAR. Ala, may-ada pa niya, tutulo kasi hira dida nga mga usec. Hain na an akon dida kuan. Hain na didi an akon kodigo. Aadi, aadi, ano, tutulo hira nga mga undersecretary nga nag-atender kakulop. Nakada daman hi Usec Yusoph Angelo Martires, Undersecretary naman hiya for Support Services. Iton nga support services, kuan na iton hiya, iton ngani nga mga farm to market road, iton nga mga farm machinery and equipment, hiya iton it in charge. So, nakadada man hiya nagpahamtang hadton iya mensahe kakulop, pati na hi Usec Rowena Nina Taduran, Undersecretary naman hiya for Special Concerns Office. Siyempre, adton nalalakihan dida, adton Regional Director han DAR, hi Attorney Robert Anthony Yu, no? Para magin posible, magin malangpuson adton nasabi nga okasyon. Sige daw, oo, kasamang Alquin, i-play ngahaw adto nga video. Distribution adto hin kuan. Distribution adto for, if not, CLOA, audio. Walang audio. Oh, yada, mga electronic title, no? Aton la iton gin-utod-utod. Yada naman nga lalaki nga dako. Amo ito hiya hi Usec, ay Yusuf, ay Joseph, ano, Joseph Angelo Martires. Iton Undersecretary for Support Services Office. Yaada naman hi Undersecretary, usa pa, ano, Undersecretary Rowena Nina Taduran. Hala, kon makuha ta niya mensahe. Ng iyong Certificate of Land Ownership Award o CLOA. Ang titulong ito ay hindi lamang isang piraso ng papel. Ito po ay simbolo ng inyong karapatan, bunga ng inyong pagsisikap, at patunay ng pagkilala sa inyong mahalagang papel sa pag-unlad ng ating agrikultura. Sa pagkakaroon ng sariling lupa, kayo na ang tunay na may-ari at tagapagpasya sa kung paano ito gagamitin at pag-unlarin. Ngunit kasabay po ng karapatang ito ay ang responsibilidad na pag-alagaan at pagyamanin ang lupang ipinagkaloob sa inyo. Gawin natin itong produktibo, magtanim ng mga masigasig o ng mas masigasig, gumamit ng makabagong kaalaman, at alagaan ang kayo ng inyong certificate. Alright, so amo adto, ano, hi Undersecretary Nina, ano, para haton iya importante nga mensahe, ano, siring niya, hira na iton may-ada control, dara kay tag-ada na nira, gintatag-iyahan na nira, may na nira kinakaptan nga dokumento iton na nga titulo, so hira na iton bahala kon patiunan-o nira palalangbuon iton naman nga ira tuna nga iginhatag ha ira hiton gobyerno. No? Diri sugad na, diri hira maaram kon hain ba adton ira tuna dapit, kay damo man adto hira nga tag-ada. No? So, asya iton an sitwasyon, kakulop nga adlaw, imagine kadadamo, ano, an iba waray pa ngani hadto dida dadatong. Oo, asya iton an sitwasyon didto naman ha Astrodome kakulop nga adlaw. So, may-ada ta pa ba dida video, Engineer Alquin, nga available? Oo. So, kon ha baga, girisyuhi in short, ano, girisyuhi in short an syudad han Tacloban kakulop, didi hiton nga may Astrodome, kay imagine ka man naman, an unom nga mga probinsya, tanan may-ada representative, tikang ha Leyte, Southern Leyte, Biliran, tapos an Samar Island, kanan Samar, Northern Samar, ngan Eastern Samar. Nga tanan may-ada mga delegates, nga tanan may-ada nagrepresentar, ta kay adton mga representative o adton delegasyon, di man la daman tag-usa-usa, no? Asya nga haros napuno daman adton Astrodome kakulop nga adlaw. Wala, ano daw la kon makuha naton adto? Sige, buwas na la. Oo. Waray naton kasi ma-process, ano? Waray naton ma-process an kuan, an iba pa nga mga video para hadton activity kakulop nga adlaw. At least may-ada pa kita ilo-look forward buwas nga adlaw. Kadion ta la anay adton maupay liwat nga proyekto hiton local government unit hiton Dolores. Adton binuhat, ano, nga distribution hin mga pasi. Hala, hin kagidadamoi na la hin pasi. Oo. Kay gidadamo ini la hin pasi nga iginpahamtang adton lokal nga gobyerno hiton Dolores. 200 para hin usa nga barangay, dida la iton ha Barangay Dapdap. Ano, 200 nga pasi. Siguro kada pamilya ini talaga gintagan. Ay naman niyo pagkarni, ha? Ano, ay naman niyo pagkarni, ha, kag iupihi, ano. Kay dida naton ini nakuha nga impormasyon mismo hiton Facebook page ni Mayor Doc Zaldy Ruben Carpeso, ano, nga kakulop nga adlaw, 200 nga mga pasi adton ira igindistribuir han local government unit. Karuyag sidngon, iton nga proyekto, proyekto hiya hiton munisipyo, proyekto hiya hiton LGU. Hala, hin kaghihimsog pa man, ano, kaghihimsog pa man, imagine, 200. So, adton kada pamilya, probably may-ada usa nga pasi nga kailangan padakuon. Ano daw la kon dispersal hiya an kuan, an sistema, ano, hadton na proyekto. Iton ba nga pag nag-anak pananglitan, amo in babayaran hin usa, babayaran bisan la mausa, para iton naman nga ibabayad, ikakadto na daman hiton iba. Ano? So, ini, usa iton nga dako nga oportunidad yana hiton mga residente dida hiton Barangay Dapdap, hinayi man gud niyo. Ano, hinayi niyo, alagai hin maupay ngan ayaw pagkarniha, padamoa, kasi iton panuyo hiton livelihood program para mahimo nga panmakabuhian niyo, source of income, yada man kagikuani. Kagililipay hadton kinarawat, ano, probably usa adto nga misis. Ginsasakmi niya adton pasi. Darudagko na pa daman. Oo, darudagko na pa daman nga mga pasi nga, siyempre, kasi sisiguraduon daman nga mabubuhi na, ano. So, yun, para magin surok hin panginabuhi, kon dumako, mag-anak, di ba? O, magkakamay-ada na hin mga piggery. And sana, asya na iton hira it magin source hiton karne nga baboy hiton aton naman probinsya kon sugad kadamo, ano, iton magtitikang hiton pagpakabuhi hin sugad. Ano, di ba 1 year, nag-aanak na iton hiya? Ano? So, an panuyo hini, matagan hin oportunidad adton mga residente dida Barangay Dapdap nga magkamay-ada hin pakabuhi, ano, nga hin magin sustainable. Karuyag sidngon, ano, kasi iton aton gobyerno, iton lokal nga gobyerno hiton Dolores, naghahatag hin panmakabuhi. Siguraduha niyo nga magdidiro-diretso iton. Masusustiniran niyo. Asya it iton panuyo, diri la it nga tubtob para hit iyada. Ano, bakay kay tinagan, wara na. Bahala na kamo kon pag-anoon niyo. Iton purpose hiton hit aton naman gobyerno, iton ba nga padamoon niyo nga magin source of income, pagkatapos naman nga makaupay naman iton sitwasyon hiton iyo kinabuhi. Ano, labi na hiton mga struggling nga mga pamilya. So, sugad ngani hini nga may-ada iginahatag iton gobyerno, tipigi. Pag-iupihi, ano? Sigurado ala niyo nga dida man ka makakadisturbo naman dida hiton iyo mga kabarangay. Kon magdamo, ano, dapat may-ada lugar. So, nasiring hi Mayor Zaldy, ini in kaparte hadton ira padayon nga panginano. Parte hiton padayon nga panginano hiton lokal nga gobyerno para mapaupay iton kalidad hiton kinabuhi hiton mga tawo. Ano? Tapos, ini nga inisyatibo amo in nagin malangpuson at pagtikang hini nga programa pinaagi han suporta hiton Office of the Municipal Agricultural Services. Kay siring ni Mayor, ano, diri la kita naghatag hin pakabuhi, kundi pag-abri liwat ini hin mas mabungahon nga dalan para hiton mga residente nga naghihingyap hin mas maupay nga kabuhi. Basta pagkuanan la hiya, pagtipigan, ano, kasi bisan pa it gaano kadamo iton ipanhatag hiton gobyerno, diri ngani tipigan hiton mga benepisyaryo, hiton mga residente, waray hiton mahihimo, ano. Nga hin, para, it's a chance nga may-ada niyo magin pakabuhi, ano. Kay kon magdamo iton, kon iyo tipigan, kadako kaya hiton kita, tagpira ba iton pasi yana? Di ba masyado hin kamahal? No? Pero mahal daman kuno ate iton tubong. Kay bisan pa ga iton, ano? Kailangan na nag-signify man kamo hin interest nga iyo padadamoon dida. May-ada kasi iton ata mga MOA nga iyo ginpipirmahan. Ano? So, kagidam-i. Imagine kun kada pamilya, dida naman ha Dolores, tatagan hin usa nga baboy o usa nga pasi ngay-an. Kay bangin it iyo hunahunaon karne. Diri. Pasi iton ipinanhahatag. So, kun maubos iton mga barangay, may-ada ihatag nga sugad hiton. Ano da, nai-imagine ta la, ano iton magigin sitwasyon hiton Dolores nga magigin source na hiton karne, no? Diri la pa naman ini hiton aton naman probinsya, bisan pa ngadto hiton iba na nga rehiyon, ano? So, ini naman nga pitad, ini nga proyekto, ini nga ginhihimo hiton LGU, amo in kaparte ini hiton paningkamot, ano, hiton lokal nga gobyerno hiton Dolores nga mapahirani iton serbisyo ngada hiton katawhan. Na serbisyo nga maghahatag liwat hin pakabuhi kon pagtuhayon niyo. Ano? Tapos naman, nagsiring pa naman hi Mayor Zaldy, kay masiring kamo, "Ate, kay ano nga hira la an may-ada? Kay ano hikami nga waray?" No? Nasiring hi Mayor Zaldy, ini in patikang pala. Kaupay talaga, ano, hin ideya. Kasi may-ada gad hiton mga dispersal project nga ginpapatuman iton pira nga bisan pa iton DA, danay may-ada hiton. Tapos iton na may-ada man LGU nagpapatuman hiton. Pero diri sugad kagidam-i, imagine. Isang bagsak, no? Para Barangay Dapdap, 200 nga pasi, no? Ngan kun tanan iton ma-deliveran, siring ko pa dida ha Dolores. Mabarato man gud iton presyo hiton baboy. Karne nga baboy, no? Nasiring naman hi Mayor, nagpapatapod, ano, para hadton atat na atat na nga makakarawat da man, nga naglalaom nga hira da man in makakabenepisyo, nasiring patikang pala ini. Ano, tutumanon na iton na proyekto ha iba pa nga mga barangay, basi damo iton mabuligan. Ano, basi damo iton ka mabuligan. Kagiupay, ano, hin project iton local government unit para hin sugad nga klase hin mga pakabuhi, no? So, kun binubuligan, natural naman, dapat nagkukuan da man kamo, naniningkamot da man kamo, di ba? Kasi usa man la da man iton hiya nga bulig, dapat may-ada pa kamo da man other source of income kay di pa man iton yana magagamitan. Kun habaga pagtitinubungan pa man la iton niyo, pagpapadamoon pa man la iton niyo, no? So, kinahanglan may-ada da man kamo anay pagkakakitaan. Ngan samtang nga di naman kita da man, ano, hin balita tikang naman dinhi ha aton probinsya. Oo, ano kuno an aton balita, ate, tikang dinhi hiton aton naman probinsya. Aadi iko-congratulate ta adton Eastern Samar Police, ano, dara hadton ira malangpuson da man nga simultaneous anti-criminality law enforcement operation. Kay ano, damo da da man adton ira mga nadakop. Diri iton kuan, diri iton nga nalilipay iton aton mga awtoridad. Kaya la, kun may-ada mga nakakabayolar hiton aton naman balaod, kailangan da man nga ira arestuhon, no? So, aadi, ano, ha ira iginpatuman nga simultaneous anti-criminality law enforcement operation, ini in nagresulta hin pagkadadakop hin mga wanted person. Oh, ha ilarom ini hiton liderato ni Police Colonel Ernesto R. Macasil, Provincial Director, no? Nga ira iginpatapod nga diri hira mahunong hiton pag-imporsar hiton mga balaod para masiguro it seguridad ha mga komunidad. So, dida hadton April 19, ngada hadton ka-26, last week, ano, 19, ngada hadton Domingo nga adlaw, April 26, naglunsad hira hini nga sakleo. Ano? Naglunsad hira hini nga sakleo. So, dida naman hini nga sakleo, dida hadton mga wanted persons han ira kampanya, 16 nga operasyon an ira iginlunsad. So, dida hiton nga 16 nga operasyon, uy, tanan, kun habaga, tanan sinubad. 16 adton aresto, kay duha adton most wanted person nga naaresto, tapos naman 14 nga iba pa nga wanted person. Adton na lista ini hiton mga wanted person nga adi hit gawas hiton top 10. Asya it ira sinisiring nga other wanted persons. Ano, so 14 adton ira nadakop, mga nagkakakasuhan ini. Iton iba ngani hiton mga nakasuhan dara hin hinhuruygo, ano, adton iba dara hin bayolasyon hiton balaod trapiko, mga sugad hiton. An iba pa nga ha kampanya naman kontra ha iba pa nga illegal nga mga aktibidades, may-ada liwat nira dakop, usa ha pagtaga illegal nga pangisda, no? Usa ha pagtaga illegal nga pangisda, tapos ha illegal naman nga pangutod hiton kahoy, may-ada nira unom nga nadakop. Ha illegal drugs, may-ada nira iginpatuman nga usa nga operasyon, ay dinhi man ngani adto, ano, ha syudad hiton Borongan. So, usa adton naaresto. Ngan ha kampanya naman kontra hiton nga mga layaw nga mga pusil o ini nga mga loose firearm kun tawagon, ano, an aton mga awtoridad nakapasilitar hira hin siyam nga mga loose firearms nga nahisurrender. Importante daman ini, ano, nga gintitirok hiton aton gobyerno ini nga mga waray lisensya nga mga armas de fuego, kay asya daman ini ito nagagamit hin mga krimen. So, kon diri iton lisensyado, ano, iton nga mga layaw, asya ini ito nagagamit hit mga krimen dida hiton mga komunidad. So, asya iton nga mahugot daman iton kampanya hiton aton mga awtoridad nga marikupo ini. Kay ba man kon iton usa nga armas lisensyado, it usa nga tawo nga nagkakapot hiton, diri la basta-basta nga magpapabuto, ano, kasi dako iton it kabarabtunan. Ibig sabihin, nagigin responsable, no? Responsable nga gun holder. So, aton diri mga kuan, diri responsable, diri iginpaparehistro, ano, adto ni ira mga armas de fuego. So, asya naman ini iton sagbo nga nagagamit. Ngan dida hiton nga panahon, duha liwat nga miyembro han Communist Terrorist Group adto napasilitaran hadton aton mga awtoridad nga makabalik ha piod hiton gobyerno. Ngani adton usa dida, asya adto nagtudlok para marikupo liwat han aton mga awtoridad, mga kapulisan, in mga armas, ano, nga igintutdo tikang hin usa nga nag-surrender. So, duha nga mga miyembro haton CTG, aton binalik ha piod han gobyerno, ngan adton pinakadamo nga aresto kanan ano. Oo. Imagine, 122 nga mga naaresto han aton mga awtoridad, mga nakatalapas ha balaod trapiko. Ano, nakatalapas haton RA 4136. Amo ini aton waray helmet, mga motorista nga waray lisensya. Ay, kakulop la nga adlaw, diin ba adto nga barangay? Dinhi na adto ha syudad ato hiton Borongan, didi dapit ha norte nga dapit. In may-ada mga kuan, may-ada mga motor. Ano ini nga kagidadamo hin mga motor nga mga nakaparada didi han ligid han kalsada? Ngay-an didto han unhan may-ada checkpoint. Maaram kamo, iton ngani nga kun kay ano nga it aton mga motorista kailangan may-ada lisensya, ano, driver's license ba, nga hin kailangan daman nga may-ada rehistro iton ira sasakyan, para gihapon ini hiton kaligtasan hiton publiko. Ano, kay ano nga kailangan iton lisensya para ka mag-drive? Kay kun nagkakapot ka hiton lisensya, usa iton niya nga indikasyon nga maaram ka hiton mga traffic laws. Ano, kay may-ada man hiton examination. Di ka man la basta-basta nga tatagan hin lisensya. Di ba, may-ada exam nga kailangan ipasar, no? Kailangan na ipasar para matagan ka hiton lisensya. So, karuyag sidngon nga kun may-ada ka dida driver's license, maaram ka hiton mga balaod didi naman hiton kalsada. Ngan ibig sabihin kunta, less nga mga aksidente, disgrasya. Kay kadak-an hiton nai-involve daman hini nga mga disgrasya, amo iton nga mga minor de edad, no? Di pa gud giarami kun ano iton balaod didi hiton trapiko. o di wara talaga kalabutan, o adton iba naman nga diri da man talaga mga lisensyado, aada eksakto nga edad, pero waray da man mga lisensya. Kay kakulop na la nga adlaw, dinhi la ha Eastern Samar nga part, ano, dinhi la Eastern Samar nga part, nareklamo an driver han van nga akon ginsakyan. Kay imagine, ma'am, kuno, it iya adto nga tigda la nga binutho. Dida it highway ba, di ba may-ada mga crossing-crossing, may-ada mga kalsada nga aadi iton ligid, tipakadi iton highway. Iton ba nga mga motorista nga diri naman la naudong antes susulod ngada hiton highway. No, tikang dida hiton nga mga secondary road. So, dapat dida ngani, tisulod ngani kami hiton national highway kay active man iton hiya nga dalan, manginginano anay kamo. Nasa, di man kuno ini na look and listen. Ano, nga mga motorista. Tapos, masiring, pag nasasagi kuno, pag nadidisgrasya, mga paspasero kuno kami. Asya it adton reklamo kakulop han usa nga hadton driver, hadton van nga akon nasakyan, ano, tikang naman ha Tacloban. Duha nga instance, totoo, nakikita ko talaga, kay hi ako man da man adto nakadi han prente. Iton ba nga diri na minor, nga tigda la nga nasulod ngada hiton national highway nga mga sasakyan. Ano? An usa tricycle, adton usa motor. Imagine ka ba naman? Nga, pero pareho ka la hiton na diri nim gintatagad iton national highway nga delikado, no? Nga pasamuros ka la nga masulod, di ka ngani nagkukulaw. So, maupay man la kay adton driver, ano, mahirot gud man da man. So, hiya na mismo adton naiwas. Adton siste naman hini, kun oras hiton nga panahon, may-ada da man iginkakatapo. Maiipit talaga, ano, iton ngani nga tigda la nga nasulod ngada hiton main road. So, kun tisulod ngada hiton highway, ano, kun mabiyahe, tikang didi hiton nga mga secondary road, ano, for example, tikang didi kamo hiton iyo barangay nga nasulod, tapos makadi kamo hiton national highway, antes kamo kakada, panginano gad anay kamo, ano, para malikyan iton disgrasya ha kalsada. Ngan usa pa hiton mga causes da man hiton kuan, hiton aksidente, ini nga mga hubog nga nagmamaneho talaga, no? Adton iba da man, iton ngani nga nahinga nga turog. So, nasiring naman da man, kay hi ako naman, nasakay ngani da man ak hiton auto. Ano, ginpipinakaistoryahan ko da man it iton driver, nga mga swabe la da man nga mga istorya, para la diri mahingaturog. Ano, para diri mahingaturog. So, nasiring hiya, pag iton iya katurog hiton usa ka gab-i, for example, ti biyahe the following day, pag mag-upat la iton hiya ka oras, yun kuno iton delikado. Kailangan at least nakakapahuway iton driver unom ngada hin pito ka oras nga katurog antes magmaneho, no? Kay mag-less ngani kuno iton hin upat, labi na, ka oras nga katurog, delikado iton sasakyan, delikado iton himumutangan hiton mga pasahero, kay sigurado kuno nga mahinga nga turog iton driver. Okay, so ngada yana, ano, padayon pa iton paghulat, iton pag-abot hit aton presidente, iton mga taga-Tacloban. Yun, marisyo na hira didto da man hiton sakob hiton Astrodome, adton lugar kun diin gindumara da man kakulop nga adlaw adton panhatag hadton mga titulo hin tuna han DAR. So, kakulop. Okay. Hala, ngan ha Villabal, Leyte. Makadto mabisita iton Pangulo ha Tacloban, pati na ha Villabal, Leyte. So, pangungunahan iton hit aton presidente ha Tacloban, iton paglunsad hiton Bawat Barangay Makikinabang nga programa para hiton mga barangay scholar, presidential scholar, lakip na adton rice program. So, aadi, aadi ini nga Bawat Barangay Makikinabang. Magkakamay-ada ngay-an barangay scholars, sasaguton iton pag-eskwela, no? Tapos magkakamay-ada liwat presidential scholars. Ngan sugad man ilulunsad da man iton rice program. Aatindiran ini hin mga barangay official, mga scholar, ngan mga public officials. Ha Villabel, Leyte naman, pangungunahan hiton presidente iton inaugurasyon hiton Hibulangan Small Reservoir Irrigation Project. Ay, kon gaano iton kaimportante iton irigasyon para hiton aton mga parag-uma, labi na yana nga namiminta na iton El Niño phenomenon, gidadako iton bulig hini nga mga irigasyon nga mga proyekto. So, didto kuno ini ha Villabel, Leyte, pangungunahan hiton presidente iton inaugurasyon hini nga proyekto, Hibulangan Small Reservoir Irrigation Project. Hala, kitaan ta kon may-ada da man latest nga mga balita, impormasyon. Oy, San Roque, Northern Samar. Ay, anay, anay, anay. Kailangan ko didi adton iba, adton latest nga mga balita. Okay, most wanted person, dara hin child abuse, naaresto didto naman ha Ormoc City. So, ginkikit-an ko iton mga report tikang hiton Philippine National Police. Tapos ha Catarman, Northern Samar, Barangay Molave, may-ada liwat naaresto nga high-value individual. Uy, yana la han kaagahon. Abril 30, didto naman ha Northern Samar, usa nga 32 anyos nga lalaki nga waray asawa, may-ada ginlulungon ngan residente hiton Barangay UEP Zone 3 hiton Catarman, Northern Samar. So, nagpatuman hin operasyon, buy-bust operation, adton mga taga Drug Enforcement Unit han PNP ngan naaresto adton suspetsado, nakuhaan naman hin gintatahapan shabu, no? So, mainit ha aton mga awtoridad iton illegal nga droga talaga. Uy, ano ini nga nahulog? Bag-o daan nga bridge, daan nga tulay, pero diri dinhi ha aton, hala, kalawan ta, didto ini ha kuan, didto ha Dulag. May-ada nahulog. Heavy equipment nga nahulog dida han tulay, didto ha Dulag, Leyte. Pero diretso na natabagan, ano, han rescue team. As in, heavy equipment, ha? Oh. Iton nga baga hit nagli-lift hin mga bagay. Alright, mga kasangkayan, ano? Dinhi kita nagtatapos sa aton pan-Huwebes nga edisyon ha Taramdan Sumat Estehanon. April 30, last day of the month, ano? April 30, 2026. So, ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel, Boboy Ruben, Chief Tech, Joy Policarpio, ngan akon nagin kaupod didi, hi Engineer Alquin Baldonido. Ini Daisy Lalosa Belizar, nasiring damo nga salamat han iyo pakig-usa, maupay nga aga, and God bless everyone. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino.